Jeralmente situasaun iha rai-laran la'o hakmatek, no ida-ne'e sai mensajen furak ida ne'ebé Sekretáriu Jerál ONU sei lori ba Nova Iorke. Prezidente José Ramos Horta ba jornalista sira hafoin remata programa Horta Show ne'ebé realiza iha Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense, kinta-feira, loron 29 fulan Agostu tinan ne'e. Horta informa, Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas kontente tebes tanba bele vizita Timor-Leste iha ambiente ne'ebé hakmatek, hodi partisipa iha komemorasaun loron espesiál konsulta populár ba dala 25. Entretantu, programa Horta Show ne'e importante tebes, tanba ba dahuluk Sekretáriu Jerál ONU partisipa iha programa ida-ne'e no foin akontese iha Timor-Leste. Portantu, asuntu ne'ebé foka iha Horta Show ne'e kona-ba situasaun iha Timor-Leste. Sekretáriu Jerál ONU, António Guterres, haksolok ho programa ida-ne'e, maske nia hasoru problema barak iha mundu, maibé iha Timor-Leste diferente loos. Nune'e Sekretáriu Jerál ONU promete nia sei lori mensajen furak ida-ne'e bainhira fila fali ba Nova Iorke. Enkuantu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão liuhusi Horta Show ne'e konta kona-ba situasaun difisil ne'ebé sira enfrenta durante iha ai-laran. La'ós ne'e de'it, xefe governu mós konta istória barak kona-ba situasaun iha tinan 25 liubá, oinsá mak nia mobiliza ho enkoraja timoroan hotu atu hola parte ba luta libertasaun nasionál. Bom, nesse de programa Horta Show, o secretário-geral do Movimento Ida konta be arte ne'ebé nia intervém, António Guterres, uluk nu'udar Primeiru-Ministru Portugal, nia papél desizivu, i Maputo Xanana nian enkuantu líder rezisténsia. I depois ko'alia mós kona-ba papél Habibie nian, TNI, entaun ema barak kuandu ko'alia kona-ba TNI hanoin de'it problema violasaun direitus umanus, barak mós sira lakohi luta. Xanana konta. I Indonézia ohin demokrasia tanba TNI hatete. La'o ba oin demokrasia. Habibie hela halo referendu iha Timor tanba TNI hatete. Ba oin. Portantu, ohin mós hanesan parte ida para tau iha istória buat ne'ebé loos. Kontribuisaun Habibie nian, TNI rasik, no momentu sai, sira sai duni. Portantu, rezumu, labele kompletu, ne'e, nesse merkadu, tanba programa ne'e oras ida malu. I, maibé importante, primeira vez, Sekretáriu-Jerál ONU, ou Primeiru-Ministru nasaun nian, ou Prezidente nasaun nian, halo, i halo ida programa TV show ida. Nunka akontese iha mundu. É primeira vez. Primeiru, ONU kontente loos situasaun Timor. Tanba problema iha mundu barak loos. Pelumenus Sekretáriu-Jerál mai iha ne'e hanesan deskansa. Tanba fatin barbarak ne'ebá ne'e, Iraque, Líbia, Iémen, Ucrânia, Gaza, iha Congo, iha Sudão, problema barak loos iha mundu. Ema ne'e la toba. I frustradu loos situasaun mundiál. Timor ba nia, nia kontente loos. Buat ne'ebé nia kontribui solusaun problema Timor, Timor kontinua em paz i demokrasia. Nia kontente loos mak ne'e. I nia sei lori mensajen ida-ne'e pozitivu boot tebes ba Nasoins Unidas iha Nova Iorke. Sira-nia terus iha ai-laran. I maneira como nia reorganiza luta, soe tiha be buat ideolojia, ema Fretilin ka UDT ka UDT, livru timoroan hotu-hotu ne'ebé hakarak halo parte luta ba independénsia. Nia foka ba ida-ne'e. I papél importante tebes, rede klandestina. Rede klandestina mak bele ajuda nia espionar informasaun Timor, ba nia espionar, i nia haruka ba liur. I papél ninian, kona-ba rekonsiliasaun, ha'u husu ida-ne'e. Nia esplika, nia rasik hakanek militár Indonézia balun ke FALINTIL tiru, depois kaptura, nia rasik hakanek. Ne'e nia mundu la iha, nia dehan. Marka prezensa iha programa Horta Show ne'e konta ho Prezidente Parlamentu Nasionál, membru nonu governu, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Komandante Jerál PNTL, veteranus, lia-na'in, inklui estudante sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.